Haino hai kaitham chikonsa drugs no khobwi amchaini lukurokni yago manjakha khoroknwi drugs phalnai, mung Bishal Biswas tei Biswajit Das. Paithago kaham khe swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Patimung kwraksar saligo Teliamura thanani Manik Bazar amchaio. Ha kotorni logi logi hasteo bo corona bemar manjaknairokni bangmari bangrwrwgwi tongo. Yang tei khaksa phaising drugs phalnai tei chanairokni agar laimani bo bangrwrwgwi tongo. Obo hai kheno kwraksal sarigo Teliamura Chakmaghatni Manik Bazar amchaio kaitham chi kotra drugs no khobwi khoroknwi drugs phalnairokno romkha amchaini lukurok. Borokni mung Bishal Biswas, omor bisi 19, tei Biswajit Das, omor bisi 4. Koktwmao saimanjakha, Ajoy Debbarma mungwi khoroksa siklano drugs phalnani thangmani Bishal Biswas tei Biswajit Das mungwi khoroknwi sikla. Obo hai jorao no Manik Hati amchaio borokno kasui romlaikha amchaini lukurok. Paithago Teliamura thanao rohorjakha koktwma. Paithago kaham khe swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Phiyaba corona curfew phwnangjak jorao bahai khe drugs phalnairok yang uyang thanglaisu khlaiman. Obono twi tong kosong lukurokni khao achaijak dal bidal swngmung. তাইনে কইছে, "দিনা দিলাম আমার 5000 টাকা দিব।" তাইনে কইছে, "চাকমাঘাটে এমন একজন আছে, আমি তাইনে চেহারাটা কিছু চিনি, আমি চেহারা চিনি, নাম টাম কিছু চিনি না।" তাইনে দিছে, তাহলে আমি গেছিলাম, গেছি বলতে আমার কাছে টিলার উপরে গেলে আমার 5000 টাকা দিয়ে দিব। টিলার উপরে গেছি, এনার মানুষ হেরা ফোন করে আমার ধরাই, আমি পিঠটা সিটটা নিয়ে গেছি। কেডা দিছে তোরে? এই যে কইছে আমার, হে ওই কইছে। নাম কি রে? অজয় দেববর্মা। বাড়ি কো? বাড়ি মানিক বাজারে। আর এটি কই লই গেলে নে? ওই বেড়ে গেছে, গেছে লইয়া আমার দ্বারা আমি তোর 5000 টাকা দিব। কই থেকে লই গেছো? চাকমাঘাট থেকে কইছে, চাকমাঘাটে এমন একজন আছে। চাকমাঘাট কার থেকে লই গেছো? আমি চিনি না তাইনে। তাইনে চেহারা খালি এমনি চিনি, নামটা কি? দেখতে কিরকম? দেখতে হচ্ছে কি, লম্বা টম্বা করে। খবর পাইছি মানিক বাজার কিছু পাবলিকে দুইটা ছেলেরে ডিটেইন করছে, তার কাছে কিছু ব্রাউন সুগার পোটা পাওয়া গেছে। এরপরে আমি স্পটে গেছি, পাইলাম তাদের কাছে, পোটাগুলি তাদের কাছ থেকে উদ্ধার করে নিয়ে আসি। কয়টার সময় আর ওই নাম কি তার? বিশাল বিশ্বাস। একজনের নাম বিশাল বিশ্বাস, আরেকজন হলো অভিজিৎ দাস। বাড়ি কই তারা? বাড়ি চাকমাঘাট। কোন সময় ধরা হয়েছে? টাইম? ওই তো 6টা 15। করোনা কারফিউর সময় কিভাবে এমনটিকে এই ঘোরাফেরা করতেছে, এই কথা? ভিতর এলাকাতে, চাকমাঘাটে ভিতর এলাকাতে তারা গেছে, কিভাবে গেছে তো এটা আমরা কইতাম পারি না। Teliamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang.